Þetta fyrir aftan mig er gufuketill, gamall, smíðaði 1967 og hefur þjónað hérna í gufuframleiðslu í öll þessi ár. Og það hefur verið að fasa hann út og loftræsingin fór út og dauðhreinsuninn og núna síðast eldhúsið. Uppþóttavél og gufupottar sem eru núna allir rafknúnir og þar með er hans hlutverki lokið. Já, þetta voru gleðitíðindi að slökka olíukallinum. Þá líkur í rauninni sko röð ýmissa aðgerða sem gerir það verkum að við getum hætt að nota svartolíu sem orkugjafa. Og svartolían hefur verið einn af okkar stærri þáttum í kolefnisspori spítalans, 5%. Þannig að núna erum við hætt að nota olíu til þess að kynda þessa þætti sem að Óskar kom inn á. Og það í rauninni eru svona 250 tonn á ári á koltvísýringsígildum eða sem jafngildir ársakstri svona 100 bíla eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta er eitt af þessum stóru skrifum sem við ákvaðum að fara í tengslu við loftslagsmarkmið spítalans og það sem við höfum sett okkur þau markmið að draga úr kolefnisspornu 40% fyrir árslok 2020. Þannig að þetta er eitt stórt skref í því. Það var komið að þessu, þetta er orðið gamalt, þetta er á 60 aldri þessi búnaður og þetta bara blasti við að myndi gerast fyrir enn seinna. Þetta er ókynnt rými. Getillinn hefur kynnt þetta öll þessi ára, það hefur gott að koma hérna á veturna sko, þegar allstaðar er kaldara og hér er alltaf hlýtt sko, en ekki lengur. Við erum búin að setja upp eyðingabúna fyrir glaðaloft að kvennadeildum. Glaðaloftsnotkunin, hún er stærsti þátturinn í kolefnisspori spítalans. Þannig að þar eigum við eftir að ná enn meiri árangri í að, hvað ég segja, 20-30% minkun í kolefnisspori. Þannig að við erum að stíga bara okkur að þennan mánuðin alveg tvö risastór skref. Svo erum við náttúrulega alltaf að mjatlast þetta með samgöngurnar. Við erum að taka í notkun hjólaskýli til dæmis í þessari viku.